lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin patgan mi adumdumngag. Ti pakasaritan ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailingad itinagan a Roda, manipod Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawan kayo man pay amin nga awan ti malabsan. Naawi sakmat ang nagsurat tapno inak ibinglay ti padas ko maipapan kan ayat. Kidawak ngay ligad na kumalatan itinagan a Roda. May saak kadag iti makun ko na nga NBSB wenno no boyfriend since birth. Balay iskwilaan balay laeng ti ayan ko. Din makkelak ngamin kas makuna a Kristiyano, iso nga awan unay ti makuna a barkada. At daman ngam iti laeng simbaan, numat iti pagadalan napili laeng. Sa anak ang mahilig iti nightlife. Sa anak matlaang ang mahilig nga umatindar kadag iti family occasions. Kas kuma iti reunion, kasar kan dadduma pay. Kunaan siguro dagiti dadduma a boring ti biag ko. Banag apod numet. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak man nga rod ti agsalaysay, ididandani akon agturpos iti kolehyo. Kastoy man dagiti pasamak. Anya madanda kita simbangput nga order mo, iha. Nakadumot daytan. Ha? Ay, kwa mama. Order dagiti customer ko dagitoy. Kasta ka di. When mama? Ay, napaimot nga may namasapol nga agla ko kapailain. At damot it-itid may kan ni papam nga lawans mo. When atap no makatulong akmat kada kayo. Pandagdag allowance ko matlaan. Jakmat kahit abasta gastusan latan dagiti itadyo. Iso ang masapol ko mati extra income, mama. Nangro na ita, taanda ako ni iti kolehyo. Sige. Sikat ti makaam mo, iha. Basta di mo kumabaybayan, ti panakadal mo. Wan ka di, mama. Awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Ngamihin, igagaad ko mati agadal. Rumbang laeng, iha. Saan ka pa'y kumamaki boyfriend, ha? Tuladong dagiti kakabsat mo. Sadan tula nakiayan-ayat, di nakagradwar, kan naadaan-dan, di natalgad at trabaho. Wen ka di, mama. No worries. Amo yumat abalay iskwilaan balay laang ti ayan ko. Isong awan ti rumba nga pagdanagan niyo. Yes, hello? Ma'am Roda Castillo? Wan sir, siyak da ito eh. Shopee delivery, ma'am. Okay. Mga anya oras mo nga tanga i-deliver, sir? Ma'am, ada akong ditiruar ti balayo. Kasta ka di. Mabit lang nga Roda. Umaya kon, sir. Sige, ma'am. Thank you. Anya nga manandagit hawit mo, friend? Hoy, agsisinnumbangir mo, tibit-bit mo. When friend, order dagiti customer ko. Mapan ko i-drop iti dropping area. Malala. Mutoy nga ro dagiti duma. Tulungan ka na mga wit. Kasi ka mo, friend. Sige man nga rod, friend. Katagyaman ak unay, ha? Awanan naman na, friend. What are friends for? No di ka magtulungan. Wen nga rod, sana bale. Tailibre ka iti merienda. Itun madamdama, friend. Merienda lang? Ha? Dapat pati lunch. Ay, katun, Dahil talaga yan. Joke. Ala, mapandagit din, tani. Idagas na pa'y dagito iti ko na madrapping area. Hay, sapay Lunes ita. Amangan no traffic manen. Kaya ti maladaw iti pagadalan, ha? Uray syakmat, friend. Maala, mapanta nga rudan. Kasino ti lalaki ang nakamotor ka na nga agsubli-subli dito balay bakit?
Agar-arim samot ka ni Roda. Anya? At ayamat. Awan mo't amok nga agar-arim ken kuana. Ada kasarsarita na iti kalman di tarupayan. Kaslay ni kan na pa iti kwarta. Kat ada inyawa ti lalaki ken kuana nakaplastik. Diya kamin mangag ti saritaan da ta medyo adayo ak iti ayanda. Dayjay! Apay nga agisem ka. Mga ti delivery rider ti bagbagam. Sino a delivery rider? Dayjay ti mangidil-deliver kadagiti parcel ti anak ta. Nga orderen na iti online. Tay bagbaga da Shopee delivery. Wen. No apay man ngamin na masapol nga aglako-lako pa ilang di anak ta. Ket sa anak man nga kurkura nga mangmangta di ti allowance na. Nay na, bayam ka dilatan jay anak talakay. Iso nga rod matihilig na. Ti aglako-lako. Di ka katagyaman, ta business-minded jay anak mo. Saan lang nga dayta? Makatulong pa'y kadata. Sa bagay matkendi, ay gamday, ang mga mabaybayan nanti panagatal na. Gapo iti dayta Shopee. Panagkunak, saan mo't siguro maapektaran ti panagadal na lakay. Akin ba isa? Nanakam jay anak ta? Iso apat siya ka di nabaybayan ti panagadal na. Bale, 2,348 amin ti bayadan nyo, ma'am. Okay. Mabalin ka di nga Gcash man ang tibayad ko. Awan gayam cash ko. Okay, ma'am. Basta agnayon kayo ti 20 pesos para iti pang cash out ko. What, sir? Okay lang. Okay. Pakitype mo ti number mo, sir. Dayta, ma'am. Lawrence Ramos? Daytoy, sir? Yes, ma'am. Okay. Na-send ko, sir. Na-receive ko, ma'am. Thank you. Thank you much, sir. Hello? Ma'am Roda, Shopee delivery. Sir Lawrence? Yes, ma'am. Siya man ang timang i-deliver iti parcel nyo. Okay. Sige. Mabalin ka diya pakidrop mo lang ni Jabalay. Ada ijay ni mama. Ada akpay ngamin dito'y pagadalan. Okay, ma'am. Mga anya oras nga da kay Jibalayo, ma'am. Ha? Ada pa'y mat kitidad dumang i-deliver ko. No, okay lakan ka. Mabalin mat nga oras i-deliver ko ti parcel mo. Inton ada kan Jibalayo, ma'am. Ha? Ay, kwa. Sigaman kit di, sir, no okay lang kan ka. Uwan, ma'am. No problem. Basta sika. Ha? Sige, ma'am, ha. Ag-text kan tulatan, ma'am. No, ada kan Jibalayo. Sige, sir. Thank you. Bye. Ita lang ang aming mingak ti rupa da dya rider. Natalmat gayam. Nakasingsingpat pa'y. Saan akas kadagiti na duma rider. Lakay da lang arudan, naungat kan suplado da pa'y. Naiduma ni Lawrence kadakwada. Naisam amang itultulod kadagiti parcel ko. Iso ko maakanayon ti makaala kadagiti parcel ko. Iti kasta. Isumat akanayon ti umay mangitulod dito'y balay. Jack man amo. Kasla nakalaglag ang tiriknak kan ko na. Jack paikit din malagit no namin ano ang nagsubli-subli dito'y balay. Gapo iti kinaado dagiti parcel ko ngay deliver na. Ay, apay niya Jack matan malipatan ti rupa ni Lawrence. Samali-samat tanda ito'y amarikrik na. Oy, Roda! Sigamat gayam, Ivy. Uy! Blooming kay ta! Anya? Ay, mayat ti aura mita, friend. Manipod na gamam mo ta. Kasla! Italaeng, nakita ka iti kasta alangam. Anya? Wen, friend.
Uy, in love kan samet. Ha? Si Kamat Ivy, tila madmadlaw mo. Ay sus, agpudno ka man kanyak, friend. Addan boyfriend mo niya. Shh! Tangiwat mo, friend. Ang mga nadamang kangagkan ka. Oh, anya ngay kuma. Awan mo dakis na, san ka di? Balasang kamat. Kan may sa karbengam ti agayat. Kan payat. Angam ti saludsod. Asino ti lalaki ang nagasat, friend? Ah? Awan, friend. Oh, di nga. Sige ka. Gumurakin ka, no di mo ibaga no asino day ta lalaki. Anya? Tinasaya at mapantay dyan kantin. Ijay tangag istorya. Okay. Mapanta nga ro din ha. Kartingam. Ay na magagaran ako na makaamo iti love life mo. Anya? Roda, iha? Oh, mama, da kayo matgayam? Itay ka paya palpaliiwen. Ha? Agsubli-subli ka di tayan ti sarming. Sagaysay ka, sagaysay. Abay, ada ka di padpadaan na masanga ilim. Ha? Ay, kwa mama. Ni Ivy. Wen, ni Ivy ti urayag. Rumor kami ngamin ita. Ada seminar nga atindaran mi. Kasta ka di. Wen, mama. Da kayo ngay. Nakapalas kayo mat. Wen, nagsabat kami kan di papam. Kalpasan na, mapan kami agpalengke. Kasta ka di? O sige. Panawan kan dito eh. Wen, mama. Agananad kayo. Agyaman na kiha. Kastamad ken ka, ha? Sige. Ti cellphone ko. Sigurado ani Lawrence daytan. Kunak tupay kat. Hello? Hello, ma'am. Shopee delivery. Okay, sir. Umawag ka lang. Noadakan dito'y balay tarumwarak. Yes, ma'am. Ato iti parcel yun, ma'am. Bale, 1,672 amin. Okay. Atoy, sir. Pakibilang mo man. Amangan kit dinukurang. Sana bale na kurang, ma'am. Tinapatagkat, nakita ka manan. Ha? Ay, kuha, ma'am. Ang ko day siya. 1, 5, 6, 7, okay, ma'am. Kompleto. Thank you. Aywan gayam. Amangan na mabalin araw dalatan tiyawag mo kanyak. Nakapurpurmal nga minunay ti ma'am. Nangro na kat sa anak mo't ang maestra. Uwan nga roda niya. Ang mura siya. Sa anak mo't ang maestro. So, Renz, kunam latan. Okay, naisuti ko nam. Sige nga rod, ma'am. Ay, Rods. Ay, Roda, kunak ko, ma'am. Next time to manin, ha? Sige, Renz. Agan-anad ka, katagyaman hak. Uy, friend. Kumusta kayo mutin ngay ni Mr. Ryder? Ha? Kas iti si good friend. Sa kami lang kita no ada i-deliver na parcel ko. Aywan kayam, ada ipakita kan ka. Oh, ano day ta, friend? Adto yo. Oy, sus! Talaga nga in love kay ti Dayjay a Mr. Ryder, ah. Agasam, ada pa'y gayam stolen shot na iti cellphone mo. Grabe, friend. Makilkiligak nga ron tunggal makitkitak ni Renz. Uy, ano fairness? Gwapo mo dayta a Ryder. Hoy, wag ka, friend. Kaaduan kaya ka dagiti Ryder kat pamilya doon. Jak matinggagara ti mainlove kan kwa na, friend. Basta, my heart loves him. Uy, sus! Kaba ti marukong ko tunggal umawag nga dan itiruar ti balay. Hala ka. Siyempre, ako naman tong si Malande. Ag lipstick kan agpabangluak mat iti makaayayo. Ay na sika talaga, Roda. Pwera ang friend. Talaga crush ko de a rider. Kan panagrik na kat saan langan a crush.
Agayatak ko na, friend. Uy, wag kang gaga, ha? Amun pa'y kuma, nasaya at dayta Renz, friend. Narigat ti mailawlaw-anan niya. Kasla awan meten ti sumangsangpet nga order mo iti Shopee, iha. Wen, mama. Insardan ko pa ang tiagla ko iti online. Makumikumak ngamin para iti panag-OJT. Iso hajak pa'y masango tiagla ko. Nasaya at mat nga rod no insardan mo pa'y laeng ti panaglako. Iti kasta, may pamaysam ti panagadal mo. Runakat ne, umadanin ti panagturpos mo, iha. Wen, mama. Kumusta mat nga dagiti grado, iha? Kumusta ti panagadal mo? Ti panag-OJ tim kayat ko asawen. At ka di parikot. No dagiti gradok, kas iti sigod, okay lang mat, mama. Pasado amin. No may papanmat iti panag-OJ tik, puyat. Ngam, okay lang. Kabailak mat. Nasaya at mat nga ron no kasta. Mangan kay ti prutas, iha. Ken natnaten iti kasta. Adda pamigsam nga puyat. Diklikam ti mangan kadagiti chichirya dita. Kas kada soft drinks. Gabi, sana nasaya at dagita iti salon at mo. Wen, mama. Diyak makakonsentrate iti panag-review. Imatan rin stilinaon ti panunot ko. Anya matan. Diyak malipatan ti nakaamo arupa na. Iso ti kanayo na malaglagip ko. Kaya't ka di asawan daytoy akailiw ko na Renz. Ay, nabayag nga minan nga awan parcel ko. Iso anabayag mat asaanan nga may nag-deliver. Anya nga tano, agurdarak iti uray anya ditan, barang iso ti mangi-deliver. Wan, kastang agpaiso ti aramidag. Yes, hello, good morning. Good morning, babe. Ay, Ste. Rods. Na-miss ka, delivera na. Nabayag ngamin nga awan parcel mo. Abag isumot asyak manan ti nakaala iti parcel mo. Iso asyak manan ti mangi-deliver. Ba nagapakaragsak ak unay, Renz? Talaga? Wan? Okay nga rada. Uray nakmit. Adala i-deliver ko. Sakbay nga itulod ko ti parcel mo. Urayan naklabihitan, wen? Sige, Renz. Kat agan-anad ka kumay ti panagmanehom. Bye. Agya manak, Roda. Bye. Madlawa na puyatan kang energetic kalatamot, friend. Naka-unlimited call kan sama na. Di rabi, Saan matunay, friend? Sakto lang. Sana all. Blooming kahit puyat. Siyempre, si Kamama, tinal daw makilkilig, friend. Ay, sus. Talaga pinanindigamon da dya rider, Apay, friend. Nobyum ka din? Anya? Saan pa'y, friend? Friends kami laang. Apay nga rod, ano agsasao ka kat kasla nobyum matan. Sige man. Kasla laang, friend. Ngam saan pa'y? Kat no manipod adan komunikasyon mi. Saan kami na nagkit-kita? Diyan kami nag-order iti parcel. Gaputa makumikom tayo matan iti panag-OJT tayo. Ibagbaga na nga ron nagkita kami. Ilibre na kano iti dinner. Ang nagkadkadak. Tapay mo't ngayon nagkadkad ka, friend. Mabainak nga min, friend. What? Hay! Sika talaga. Di ko na kanya na. Sa kami to agkita, inton makagradwara kon. Kat, andang iti ko na idin bagam ti kasta, ha? Okay lang kano kanya na. Basta agtali na iti komunikasyon mi, friend.
Impig sana matanti todo. Sapay awan payong ko. Imo namat ngaminan ang nagawid ni Ivy. Ay, sambutan na kanu ngamin ti biyahe nga agawid iti lugar da. Ay, kapilitan nga urayak nga agsardan ti todo. Diyak mat kay tagkalinto doon. Ang mga nagsakitak pa'y. Hi, Roda. Renz? Siya nga, Rod. Apa kasla nakikot ka, nakakita ka niya? Ay, ko. Saan man? Naklaatak lang amin. Diyak ninamnama ti kadam dito ay. Jaran! Ada payong mo? Uy, ginatang ko para kan ka. Anya? Oh my God, itulog ka dyan para daan nyo. Itulad na po na, Renz. Wen, apay, di mo kayat. Kayat ko Umay ka nga, Roden. Agkapayong tan, Roda. Anya? Pilyo ka talaga, Renz. Saan man? Ibagbagak lang tipod no. Aywan kaya. Anya nga di plano mita. Kahit ko asaman, kasanong tidat-datot mo kat ka. Ang mga numabalin ang magunod kumutan tinasamit, awan mo. Iti kasta, agbalin mo tan nga official ti relasyon ta. Maawatan ka. Ngam sapay ko mata maawatan nakmat, Renz. Diyak pa'y ngamin mabalin ti makinobyo. Agingang awan pa'y natalagad at trabaho. Dahit ang amin tingkarik ka dagiti dadakkel ko. Okay, maawatan ka matkiti. Agam, mabalin ka di maala o no maamo ti Facebook account mo. Ha? Saan ka di pa'y nga umdas ti panagin inawag tayo ti cellphone? Sa bali lang tamat no ag-friend ta iti Facebook. Okay. Ngam, saan ak unay nga agpo-post ha? Kan jak mat unay agkom-comment kadagiti post. Awan pa rin ko iti data. Basta ibagam no niya ti Facebook account mo. Iti kasta, i-add friend ka. Roda, iha. Mama? Kaawag lang ni manong mo, Rodel. Ang mga no, kayat mo kano ti sumrag iti call center. Pagururayam kano iti trabaho nga inaplayam. Ha? Isirek na kakano ni manong mo iti pagtrabahuan na. Mabalin mat kit di mama, tapno sa anak ang mabakante. Sayang mat ngagpaiso ti aldaw. Uwi na, pangalaam matlaangan iti experience mo. Sige, awagam tungaron ni manong mo. Tagsarita kayo, may papaliti day tabanag. Wan mama, awagak to ni Manong Rodel. Kumusta kan? Makumikum kan sakit iti trabaho. Ang mga nalipatan mo tinagtulagan ta. Ha? Oh, makita? Nalipatan mo no, agin lilipat ka. Saan mat, Renz? Ang mat, asaan pa'y anatalgad di trabaho? Ang Roda, manong mo tinatawan nga agur-urayak. Renz, no talaga nga iayatan nak, makauray ka. Roda. Okay, kastoy laangan. No maawat ak tinagaplayak at trabaho. Diretso awan mintis. Datan. Kayat ko asawan, agayan ayatan. Kurang na lang, kat ibagam nga urayak ti panlaki asawang. Anya? Nagrigat ka matan nga raman. No saan ka lang ay ayatan, nabayagan na nagbiro ka iti sa bali. Saan ka kadi amadanagan? Nasamit nga wanti agur-uray agunggunam. Gapo iti panagan anos mo amang uray kanyak. Basit lang nga napanawan, Lawrence. Okay? Sige, ibagam day ta. Nood to natalgad at trabaho. Agayan ayatan. Wan, promise. Okay. Urayak day ta ka nito, Roda.
Nagbiit at talaga ti panawan. Agmay sa tawan gaya man. Manipod idi nagkinari kami ni Renz. Ano maawat ak iti nataltalgad at trabaho. Kat agayan ayat kami matan. Kamaudyanan na. Regular akon iti trabaho. Tinasayaat, awagak ni Renz. Maragsakan lakit di iti padamag ko kankwana. Uy, apa yan, friend? Abay nagsangit ka matan. Tsak lang amin malapdan ti bagik nga agladingit, friend. Awan man laang timbaga ni Renz. Nga dagaya man kasukat ko. Isong ayam adinan sungsung batan dagiti text kan awag ko kan kuana. Kaputadan sa mali ang babaeng itibiyag na. No jak inistok ti Facebook na. Jak mamuan nga dagaya man sa bali na. Ay, friend, Nagsakit, Ivy. Awan umasping iti kinasakit na. No, sino pa iti agay-ayat iti napudno? Iso pa iti malukloko. Awan pa inday jay arens. Di na amo atong palan dagiti Karina. Aman ang alilaw. Friend, maawatan ka. Angam, maawatak mo't ni Renz. Nabayag mo't ngaminan, friend, nga agar-aram ken ka. Angam, awan mo't husto nagkinaawatan nyo. San ka di? San mo't nga official ti relationship yo? San ka di? Iso di mo kumamot babalawan ni Renz. Aklunam nga damot basol mo, friend. Ivy. No kumata sinong batang pailaeng iditi datdaton na ken ka. Amangan no saan nagbirok iti sabali, mangibaw ingan na iti panagayat na ken ka. Nalabit nga aging gaita ket da kayo pailaan. Angam, anyangay nga rod, friend. Talaga kas ta tibiyag. Ano sama? Tadamot basol mo. Panunutom latan, asaan siguro ada kayo tinaituding iti tunggal maysa. Saan ka di? No kaano ang nakasagana akon, isumatan ti panangikulasay ni Renz kanya. Nagsakit, Miss F. Nagsaem. Nasayang laeng dagiti kilig moments ko. Nasayang dagiti ragsak ken planok para iti masakbayan mi adwa. Nagadu ti agar-aram kanyak ngem isu ti inpang pangrunak. Ngamin ti ammok ket isun ti lalaki amang idatag kanyak iti altar. Ngem nagbidutak. Aklo nakmatkit di nga addamat basol ko. Damag ko ang nagkalaysada kanon iti babae anang isukatan na kanyak. No kumata adama ko na at time travel, isublik ti amin iti nagamammo kami pay, ket siya kon amismo ti agaram kenkwana. Makatawan matan tinapalabas manipod daydi a napasamak. Iti agdama ket makunak a nakamove onak matan. Namin pinsanan a nalipatak ni Renz. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Roda. Ken ka pagayam, Roda. Makaisemak dito'y pakasaritaan ti biyag mo, pagayam ko. Alakat talaga siguro asaan ada kayo ti agkagasat. Pinagtagpo pero hindi tinadhana ako nada iti Tagalog. Husto laang siguro a pinaguray mo. Tano nagdardarasudos kayo amangan no saan ka anakalpas iti panagadal mo. No nakabirok iti sabali, talaga asaan ada kayo tinaituding para iti tunggal maysa. Enjoyam pailang ti kinasingle mo akadwam ti pamilyam, ken gagayam mo. Ag-focus ka iti trabahom. Panunutam ti masakbayam, aging gaadumteng ti lalaki a para ken ka. Alakastan pagayam Roda, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas.
Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agiyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngag. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income ornosan kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. May samanan ang naragsak na bendisyon nga aldaw kada kayo amin. Di pa kasaritaan nga intaikan biyagita ket nagapo kanipagayam tayo Avanji, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Avanji. Tubuak ti Bagulin La Union. Nakapagsurat akmet, gaputa kayat ko nga ibinsa-binsa tinagbalin apadas ko iti biag, nga aging gaita, ket madama apagdaldalanan mi nga agiina. No itinagan ni ayat, aklunek, anagbalinak amaag ken bulsek. Ngamin, nakirelasyonak iti lalaki nga amok nga addaanan iti pamilya. Iti likodan ti panakaamok nga addaanan iti asawa ni Lauro, naglemes kami latta iti ragsak nga uray ammumi nga aglanglangoy kami metten iti basol. Bali tallo ti nagbalin nga anak mi ni Lauro. Ngamin kambal ti may kadwa nga inpas ngay ko. Rugyak nga ruden ti agsalaysay. Unay matlakit din tigas-gasat mo anak ko. Apaya si kapay tinakapasamakan ti kastoy. Mami, agarbisan. Agawit tayon. Agur-uray ni daddy tulugan. Itulod da tayo pa'y kanoy jail balay. Sakbay nga gawin. Sige, anak ko. Umuna kayo ni ti ayan ti amayo. Sumaruno akmat lang nga dagos. Agpagadak lang kanimanong niyo. Sige, mami. Agawaan niyo, ang mga nipigsa na titudo. Juan, ala, umuna kayon. Umay kan, Chloe. Wan, Manong. Joshua, anak ko. Namnamaam asila lagip kaming tulatakan ka. Saan na kanto pulos sa malipatan? Nang runa nakitimpa, ti mapakalaglagipan mikan ka. Katno sa din umantiayan mo ita. Balunam ti pamatag mi a pamilyam. Amok, kan mamatiak ngagbalin ka anaragsak, itinagkay sa biyag. Mami, kitain niyo agdarda naman ang tiagong ko. Apa yan anak ko? Mabit lang mga lak iti panyo. Mami. Oh, adoy. Mami. Ala, agtugaw ka anak ko. Ditoy. Itangan mo basit anak. Basta kastoy ano po doon. Agdaringo at mami.
Wan nga rod. Di ka madanagan. Agsardang matlaang dayta. Orayan nak dito'y mga lak iti yelo. Wan, Mami. Mami, ang tatara itisbok itay. Kasla, makasarsaruak, Mami. Anya, kasano tirik naman ako? Ada ka di nasakit ka? Ada nasakit iti bagim? Maululaw ka di? Uno anya. Awan magkit di, Mami. Iso na lang ito. Kasla, agkapsutak, Mami. Ay, Diyos ko, anya ka di daytuyan na mapaspasama ka iti anak ko. Mabidla nga, tawag ak tamayo. Aday ta, nasukat akong ti t-shirt mo, anak. Kumusta tirik nam? Medyo okay matan, Mami. Nagsakit lang ti siko ken tumeng ko. Kasla pa nagriknak at limlim tagdang orasan man. Kasla, imadot limitim iti lupukin imak. Di ka agdanag, anak ko. Amok asaan na kaabaybay ang ti Diyos. Mamati ka maikat matlang dagita na sakit kan limitam iti bagim. Mami, Ada aklang dito'y amangaywan kan ka, anak ko. thank you, Mami. Oray dadakil kami. Ada kayo na tama aywan kata kami. Siyempre aging ka si bibihagak. Ada aklang dito'y amangaywan kada kayo kan ni Chloe. Daita kumat tilaglagi pa niyo akanayon. Mami, adda ni Daddy. Kumusta ngayon? Naimbagman ta na ka umay kalauro. Wan, kapuklaan niyo opisina. Abay, ano tinapasama? Agan ano ka, Dexter? Okay akong Daddy. Manipol ita. Kanayam na kuntimang sarungkar kada kayo. Tumulong ak iti panangaywan mo kadakwada, Vanji. No siyak, awan parikot iti dayta, Lauro. Ngam ti saludsod. Okay lang ka di dayta iti pamilya. Wan, nagsarita kaming gini Miriam. Kat imanugot man. Nasayat mat nga rod no kasta, Lauro. Dexter, Chloe, Daddy, Daddy? amok nga do tinagkuraha kada kayo anak ko. Kasabay ko ma, tabay andak amang sulnit kada kita anak kurangak. Sa dino ti papanam, Dexter? Ijay kanto, Mami. Apan ko lang kitain na kiti babarkadak. Ay na, masansan matan ti ruruar mo. Saan ka kumana mapan ijay? Ang mga nuad dapay dakas ang mapasamak kan ka. Mami, awan rumba nga pagdanagan nyo. Kabailak ti bagi. Ken maysa, agan anadak mo. Saan? Diyak kayat. No imbagak adi ka rumwar. Saan? Mami, 20 anyos akon. Saan akon nga ubing. Kabailak ti bagi kunak man. Dexter, anak. Konsernak matlaang kada kayo. Palubusan kayo matarumwar no kumatawan sakit yo. Mami, gapo ka di tanda sakit mi. Ikulong da kami latan dito'y balay. Please, Mami. Kaya't kumat ang mapadasan ti normal apa nagbiag. Pangaasiyo, tadiyo kumamat ipaidam da ita kanyak. Dexter, anak. Di mo kumamat ikan iti sabali aka ipapanan ti kastoy nga aramidag. Pampanunutag lang matipagsayaatan yo. Mami, numatayak gapo iti irurwar ko. Ay kat talaga siguro aday tatigasat ko. Dexter! Isuntumot lang ti amin titurong tayo. Matay tayo amin, Mami. Saan? Di ka kumamat agsaw iti kasta anak ko. Saan mo lang nga mo? No kasaluak ka masakitan. No mapukaw ko pa iti maysa ka na kayo. Basta rumwarak, Mami. Desisyon ko na ito. Isa pang asiyo tas anda ko nalapdan. Makaamon ti Diyos kanya, Mami. Adda hemophilia dagiti duwa nga anak yo, ma'am. Hemophilia ko na, doktor? Wan, ma'am. Kinapod na, manmanula ang tikastoy asakit dito'y pagilian tayo.
Dahito asakit, kat makuna a genetic. Wan no matawtawid. Dahito'y kat mabalin ang natawid ti babae iti amana. Iso ang matawid mat dagitoy dagiti agbalin nga anak na, kang runaan dagiti lalaki. No, kasta, doktor. Alam di kay madanagan. Ngamin, adamot ang dagiti therapy ang mabalin nga aramidan tayo. Iti kasta kat matulungan dagiti anak yo. Sige, Dok. Oray anya pa'y a klase ti therapy dayta. Aramidan niyo. Basta lakit di maagasan dagiti anak mi. Manungay ti magastos. Wanji, oray manupay dayta. Si sasaganak amang dad. Basta gimbaglaing dagiti anak ta. Di mon panunod na ti kwarta. Siya kundi makamoy ti dayta. Lauro. Doktor, pang-asiyo. Aramidan niyo amin na kabalan niyo. Tapno aging pagdagiti anak mi. Kumusta dagiti anak mi, doktor? Kas itikid daw ni sir. Nayalis min ida iti may sa a private room. Madamadan nga agin inana. Panagkunakit mabalin nyo idan ang mapankitaan. Agyaman kami unay, doktor. Ato yan, inyalaan kay tikapim. Agyaman ak, Lauro. May bagam ka rin karagit anak mo, ti may papaniti sa gigda. Wen, jak imbaga kadakwada ang natawid na kanyak day ta sakit. No mabalin, jak kayat asyak ti sideranda, gapu iti sakit alaklak aman da ita. Saan mo siguro? Awan mo't yakin kayat amadan day ti kasta sakit. Natawid ko day ta sakit iti day di tatang. Kasi ti Diyos, jak mat napadasan dagiti sintomas na. Isu na lang, tamatawid mat gayam dagiti agbalin nga anak ko. Nangruna dagiti lalaki. Isu mat lagayam amanipod ubing da. Uray basit laang asugat da. Kasta una yan ti panagdara na. Kanayon nga agdaringongo ni Chloe. Ni Matt Dexter. Kanayon nga agkapsot. Inton kwan, matalimudawan. Ado dagiti litam iti bagina. Kan naut-ut kano ti entero a bagina. Ba nagapagbutbut nga unay. Ngamin, kastamat laang tinapasamak iti day di Joshua. Ay, Wanji. Numamuan da asyak ti gapuanan ti panagrigrigat da. Ang mga nutumok no sa dilangit ti babawi da asyak tinagbalin nga inada. Di mo panunutan day ka. Kan maysa, saan gamot ang nagkurang ang nangaywan kadakwada? Inaywanan, kan impatag mo ida. Nagbalin ka na sayahat kadakwada. Isu nga awan nga rudrason. Tapno si kati sidiran day ti sakit alaklak aman day ta. Sangsanit kayo, Mami. Nakariing kagayaman. Kumusta ang tirik nam? Ada ka din nasakit kan ka? Awan mat, Mami. Maladingitan aklaan. Mami, agsangsangit kayo manan. Huston, Mami. Patib karam kumati pa kinakam mo. Diyak gamin malapdan ti agsangit. Nang runa no makitkita kayong agkab sa titikas na kasasaan yun. Wala. Nga makikita kayo akas ka. Akas lang mapukpukawan ak mag-itikirad ti pakinakaw. Mami, tiyak kaya't ang makita masaksaktan kayo. Siyak ti magagapo. No apay anadaan kayo itikasta asakit. Ano di kaya't yung asawa, Mami? Ti sakit yun. Hemophilia ti awag iti dayta. Natawid yung kaniyag. Maagasan ka di pa'y dahito sakit, Mami. Basta, baka yung kayang dating bason. Baka nagdan kami ti kasuya sakit. Dexter, Mami, Dexter. Saan mo kumasidaran, Mami?
Awan basol na. No sana ka po iti dayta sakit. Saan tamot kumamalaklak am itatikas to eh. Apay nga itayo lang ay pagkakata kami. Dexter, anak. No, apay ba't gamin? Kasi kapay lang tinagpalin ngayon namin. Saan kumanas ka? Itikas na. Saan kami ngagligrigat? Itikas to'y. Manong Dexter. Jak nagayatan amadaan iti sakit ay hemophilia. Natawid ko na ito'y iti amaag. Day di lolo yun. Saan unay amapiktaran dagiti babae? Ngam sigon iti doktora ng taming kada kayo. Naapiktaran ni Chloe. Kaputa kambal kayo kat nga rod. Nagmalas kami matan anayanak. Di ka kumamat ang sawi iti kasta, Dexter anak. Wan, pudno aga po kanyak. Naandaan kayo iti kasta sakit. Ngam inaiwanan kayo mat. Diyak mat nagkurang kada kayo. Impatag kayo iti nalablabas pa ngam iti biyag ko, Dexter. Di mo lang amo. No kasakit, di makita kayo iti kasta kasasaan. Boston, Mami. Saan kayo kumangasan? Mami, jak kahit ti may tulan, iti na iti manong Joshua. Jak pa'y kayat ti matay. Kahit ko ti normal na panagbihan. Saan kayo amatay? Awan ti matay kada kayo. Basta tungag kayo lang kanyak. Agtungpal kayo iti bagag. Tapno saan kayo amay sagmag. Dexter, anak. Mami. Oh, apay adi ka pa'y bumangon. Apay yan anak ko. Anya ti pagsangitam. At ka din nasakit, ha? Nagsakit din tiro bagay, Mami. Kita nyo nang itisang ako. Oh, tumang. Siko. Ang lalabasit namanin. Kita nyo. Inbalutilitam iti bagay. Diyos ko. Nagdaringungwak mo't lang itay, Mami. Ala, di ka nagsangit, anak. Inawaga kong jamayo. Nunas kan nga isubli na kay hospital. Aramidan mi. Maagasan ka lang, anak ko. Dexter, anak. At tuyan ti kanam. Mangan ka. Itikas ta. Ada pamigsam. Mami, sorry. Pagkawaninda, no sinidir kayo gapiti sakit mi nga kakabsat. Pagkawaninda, gapiti kinasukir kong anak. Sorry, Mami. Pagbabawiyak ulay dagiti nararamid ko iti kalabas. Anak, napakawan kan. Mami. Adaman dagiti gundaway nga agrikyarta. Ngam amok amay saka na sayat nga anak. Maawatan kamat iti ko na makayat mo ti normal a panagbiag. Naamiris ko nga damat nagbidutak. Gapoy tinalaos abutang ko ama po kaw kayo ka ni Chloe. Tiniktarak ti biyagyo. Saan kayo ang pinalubusan nga agdesisyon para iti pagbagyo? Kat ikarik ang manipon ita. Agmaliwan ti kasta at ratok kada kayo. Mami, agyaman iti amin nga anos kan sakripisyo yo. Saan nagapo kada kayo? Ang mga nalabayag kami na simuko kini Chloe. Kapoy ti daytoy sakit. Ipatpatag na kayo, Nay, Mami.
Naimbag man ta napanunot yu tinagawid dito'y probinsya, Manang Vanji. Wan ading ko. Siyempre, mailiwak matlatta kada kayo. Berbero kag matlatta ti biag dito'y probinsya. Nang runa ti kanayon nga iyo umay tayo idi dito'y igit ti baybay tapno ag picnic. Ay katwa na Manang, sa balilat tamat ti biag dito'y probinsya. Malaksid anatal na, presko pa iti malangap mo nga angin. Naku na mo na ading ko. O, kitam dagiti anak mo. Madlaw ang nakaragragsak da ang nakatugaw iti kadaratan, kabayatan ti panang buy-buya da iti ilalannak ti init. Wan garod, iso na lang tamas asya na kadakwada. Gapo iti sakit alaklak aman da ita. Ang amo makadimila, mang namnamaak adumtang tumatlaang ti gundaway. Asong batan ti Diyos dagiti kararag ko. Kat agimbag dagiti anak ko. Wan amanang, mamati akmat iti dayta. Ngamin awan imposible iti Diyos. Patsyag adengdenggen na dagiti kararag mo kenkwana. Tinasayaat, ingkapay lang kadwaan dagiti anak mo Manang. Isaganak labiit dagiti kanan tayo. Apa gusto, agturong mat kanon nila kay ditoy kadwana dagiti anak mi. Sige nga rod ading ko. Katagyaman naklaunay ha. Awan anyaman na Manang. Gusto mati isusurot ni Ivan ka ni Irish. Iti kasta, makapagbabanding damat nga kakasinsin. Oh, mami, umay kayo. Kaduanda kami amang buya iti ililinnak nga init. Agisam kayo mat amami. Rumbang nalaang anaragsak kayo. Ngamin, agkakadwa tayo ito. Amoyo anak ko. Maragsak anak unay ang makakita ang naragsak kayo. San alapad di mo pilya. Tapno agbaling kami ang naragsak, mami. Ken maysa, amok atartarabayan da tayo ti Diyos. Amok asaan da tayo abay-bayan. Mami, Mm-hmm. ipatpatag da kayo unay-unay. Kat agyaman kami. Ngamin, da kayo tinagbalin nga inami. Pudno na tikino na ti kakambal ko, mami. Ay na, pagyaman na kunay ka na kayo anak ko ha. Da kayo ti makuna ha, kinabaknang ko. Da kayo ti ayan ti ragsak ko. Mami. Kasta unay ba't panagyaman ko iti Diyos. Ngamin, naadda anak iti anak akas kada kayo. Malaksid anatulnog kayo, nasingpat kayo pay. Nagasatak, ngamin, kas kada kayo ti intad ti Diyos kanyak. Ipatpatag kayo unay-unay, anak ko. Numaminsan, adda dagiti gundaway amapan panunot ko, adus-dusaan naksamatan ti Diyos, gapu iti basol, apan nakirelasyon ko iti lalaki, nga addaanan iti pamilya. Aklo nakmet dagiti nagbidutak, banag apagbababawyak unay. Nga manyangay nga rod, talaga siguro nga iso ti makuna agasat mi, nga agiina. Ti hemophilia kat may sa asakit amatawid. Daytoy asakit kat adaan sintomas ti panagisbo iti dara, panagdaringungo, panaglitem ti bagbagi, panagletteg dagiti saka, tumang kansiko, kandad dumapay asintomas. Gapwanan daytoy iti kinakurang ti makuna a clotting factor malaksid iti platelet. Nga iso tinakapukawan ti inauna nga anak ko. Iti agdama ket lumablaban latta dagiti dua nga anak ko iti daytoy asakit. Masapol a ma-therapy ken ma-schedule ti regular apan nakasalinda iti dara, iti kasta ket mabawasan ti sakit ken ut-ut a marikriknada. Tumulong met daytoy a mabawasan ti panagruar ti dara, manipud iti uneg ti bagida. Daytoy man ti pakasaritaan ti biagmi. Ket sapay kuma, tanakaibati daytoy iti adal, kadag iti padak, adumdumngeg. Ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nangyornos,
para iti pan nakaidrama tuy surat ko. Tuy pagayam mo, Vanji. Ken ka pagayam, Vanji. Awan basol mo pagayam ko. Di mo pabasulan ti bagim iti agdama a mapaspasamak kadagiti anak mo. Saan mo met anagayatan a maaddaanda iti kasta a klase ti sakit. Di ka nga rod maawanan iti namnama. Patsek asaan da kayo abaybayan ti Diyos. Ad-adakit di apatib karenyo ti pamati yuken kuana. Saan alapad ti sakit tapno agbyag anormal ti maysa a tao. Dawatan tayo ti panarabay ti Diyos iti amin agundaway. Agtalag tayo ken kuana. Ken agyaman kadagiti tattao nga addalaang iti sibay tayo tapno mangaywan ken mangipateg kada tayo. Alakastan pagayam Vanji, ket pagyamanak unay ti ingkapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngag. Lagip ti napalabas. Naimbag nga oras kada kayo amin papagayam. Kumusta kayon? Sapay kuma taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdangdangag dito'y programa tayo. Ti pakasaritaan ngayon taikan biyagita, ket impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Darwin, manipod probinsya ti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat tapno inak ibinglay ti nagbalin a padas ko. Ket sapay ko ma, tamapili yumat nga idrama to'y surat ko. Gapu iti pan nakapasakit ti riknak kan ayat, napanunot ko ti agabrod. Barang ijay ko ang mailiwliwag ti sakit nga impaay kanyak ti kaayan ayat ko. Aginggaan am amok ni Sheila. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Ayan, nabartag ka manan, Darwin. Saan mo na nanang? Slight only. Iti namin saan nabartag ka manan anagawin. Apay, ada ka di parikot mau. Awan. Naimasak lang ti nakinom ka dagiti friend ko. Ay, unay kalaki din aya. Ang yaman nagamit ti panangilo ka iti rin daw, nanang. Sige, panawan kayo tayo nakitisilid ko. Akaturturog ako. Ay, kain ka pa'y mangan Ada pa'y nabati si Daam. Nagluto ni tatang mo itay. Sigurado nga arak lang manan ti kinarga ti tiyan mo. Mangang kapay, sakbay amaturog ka anak kaw. Nasaya at mat na nakariing ka na din ko. Sikabot ka, manang. Manumatan nga aldaw, amadmadlaw mikin ni nanang akanayo ng ti panagin inom mo. Apay, ada ka di parikot mo. Ibagam no, anyaman day ta. Awan kami nga minan kini Beverly. Anya?
Jak maklong tinaramid na kanyak. Pampanunutok no niya tinagkurangakan ko na. Tapay ngayon sukat nak. Tinasakit. Amok pa'y tinangisukatan na kanyak. Anya? Nagsakit na panunutan manang. Ngay ti mano atawan. Akaayan ayat ko. Naramid na kanyak tikas jay. Jak mo no niya tiramidak tapno mailiwliwag ko tiriknak. Iswa ka na yun ti panaginom ko. Asigod mo tajak aramidan. Kasta ka di. Anak, talaga siguro asaan ada kayo tinaituding para ititunggal may sa ading ko. Sana bali. Patyak ang makasarak kan tumatlang iti babae ang mangayat kan ka itinapod no. Mana? Di mo ko mapagpapasan ti bagim. Si kan tumatlang ang tiagbalin ang nakakaasin no bilang laan. Igaed mo kit di ti manggad. Igaed mo tiag trabaho. Saan aday taagin inom iti arak tar aramidam. Makadadaal iti salon at dayta, Darwin. Nabartag ka manan! Nanang. Ay, uunay kan anak kaw. Di mo kumamot papasan ti bagay. Gapula ang iti panagsinayo ka ni Beverly. Nagsakit. Nasakit din naramid na kanya. Awan numasping ti kinasakit na nanang. Ada akon dita anak ko. Maawatak tirik naam. Agam ti bagim ti nakakaasig apo iti day tangar aramidam. Aklunam ko man asaan nga iso ti babae aparaken ka. Nanang. Pag-aasim, ta isarding mo kumanday ta panagin inom mo. Awan na sayat amaitid na iti salon at mau. Don't worry. I can manage. Awan ti rumbo nga pagdanagan nyo, takabal lakti bagik. No ti panagkunam ket awan ti agbalin, aparikot gapo iti inaldaw a panagin inom mo iti arak. Nagbigdot ka. Nakarkaro kit di ang agparikot ka. Tamangan kit di no makaala ka iti sakit. Maala. Ika maturugad. Baliwan tanto langan ti agsarita inton mausawan ka. Ada napatid nga ibagakgan ka, Darwin. Imawag ni Antim Delia ijay Canada. Ang mga numayat ka nga agabroad, anak ko. Inawagan namot lang ka no ni Joshua kasinsin mo. Kayat namot ka na. Isuabayat ka matan. Dua kayo amapan ijay. Ay kita, kaya't ko launa nanang. Iso na lang tapare ko ti magastos. Nang runa kit amutay matadakkel ti magastos ijay. No may papaniti gastusam. Awan pagdanagam, tani Antim Adelia kanun ti makamo iti amen. Nagsayatan ngayon kas tananang. Isumot lagayam nga umawawag kanyak ni Auntie Delia, hindi na minsan ngal daw. Ang jak na sungbatan. No umawag tumanan, sungbatam, tapno makapagsarita kayo anasayaat. Wala na, interesado akmat iti imbaga ni Auntie. O anya, disidido ka kadi iti panag-abroad mo, ading ko. Uwan manang, nakadesisyon akon. Nasaya at nukas na. Ayun gayam, kumusta mo tan ni Beverly? Talaga ka di nga awanan damag mo kankwana. Awanan? Iso pa iti may sa pangayatak ama pa na Canada. Tabarang ijay. Malipatak matan ang maming pinsan ni Beverly. Darwin. Aging gay tamanang. Nasakit pala ti inaramid na. Nang runa, ket amok mat nga impay ko amin akabalak. Tapno agbayag ti relasyon mi. Nga mawalat ta. Anya, di mon panunutan dayt na ading ko. Nalabit asaan nga iso ti babae aparakan ka. Ken saan akas di aklase ti babae ti paglitayam. Addan tulat ta dumtang aparakan ka, ading ko. Hello, Auntie. Hello, kaanakan. Kumusta kan? Okay lang, Auntie. Kat kasano dagiti papelesyo. Nalpas ka din. O, Auntie. Naisaga namin kini Joshua ti importante nga itugot mi. Nasaya at matnukas na kanakan. Mala, enjoyin nyo nga ro, tinabat-bati nga aldaw yun dita Pilipinas. Tanay,
Manulangan nga daw. Umay kayo dito, oy. Uwan, auntie. Di bagbagakan ka pa sa lubong. Adda ka de. Uwan, auntie. Nagatangkon. Dasayat nga ron do kasta. O sige, umawag ak tumanan sakbay ti flight yo. Uwan, auntie. Agan-anad kayo dita, ha? Bye! Bye, auntie. Manulangan nga daw ti urayan ta kasinsin. Ag-flight tan. Uwan nga rod, insan. Kailiw kong tulakit dimot dito yung lugar tayo. Nang runa, dananang kan manang tina. Naku namon, insan. Ang ningay Beverly. Amangan no kailiw mo to. Ha? Lipato mo na dyan kasinsin. Naragsak ti ipapantay dyan Canada. Dumang amin, no da pang panunutan dito ikat. Araramidak ti amin. Mamalipatak lang ni Beverly, insan. Agam, saan matakas ka rin na basta malipatak. Ngamin, inayat kan impat patag kumit iti kasta unay. Sana bale. Barang makabirok kanto iti Canada iti balasang. Diyan na sing-singput. Kaya napimpintas ngam ni Beverly. Sika talaga, insan. Trabaho ti gagara tayo jay. Saan kita babae? Ha? Agad na yun nalatan, ha? Kanayon kayo kumangaagan na di jay, anak ka. Uwen, anang. Di mo kumaliplipatan ti umawag kada kami no adda bakante nga oras mo, ah? Uwen, anyalaki din na ni Manang. Apay malipatan kayo aya? Ipalpalagip ko lang, ading ko. Kan may saan ko maanatangkan ti ulo yu ijaya? Itikas na saan nga agong ungat ni Auntie Delia. Amangan mat no isang patyo pa ilaang ti kinamamartak yu ijay. Ni Manang met. Ay, pudno ti bagbagan ni Manang mo, anak ko. Nang runa kat agkadwa kayo ka ni Joshua. May samat day jay nga umaarak. Di kay kadiagdanag. Ikarik nga ipamaysak ti agtrabaho. Welcome to Canada. Ay na. Nagtataer kat dagituyan akakaanak ka. Agyaman kami, auntie. Agad, siyempre mata, auntie. Kat, kumusta ti biyahe yo? Ay, kaskada kami ngagdadamo. Medyo madanagan kami, auntie. Ay, kat gagangay na lang. Dahita, tadamo yo. Nga mairuam kayo to. Ala, entayo nga rudan. Agur-uray ni Uncle yo ije balay. Nakasaganan ti pagsasangwan tayo. Kasinsin, idi madama tayo nga agpurpuros iti prutas itay. Nadlaw mo ka di babaya na kabado iti nangisit. Nadlaw ko matay dyan, insan. Nagpintas nga rod. Apay, kursunadan. Ibaga matay amu ka kan kwa na. Sigakit dimit. Damdamagag lang. Katanya kumaga po damagam. Saan mo akursunada? Sana ya? Damag nga rod. Awan mo't dakas na. Sana ya kasinsin. Panagpunag kahit Pilipina day jay, insan. Madlaw iti lang nga na kahit. Morena. Isumot lang ti ko na kasinsin. Ay, jak malipatan ti lang nga na. Ay sus! In love ka man na insan. Nice meeting you, Sheila. Kastamat ken ka, Manong. Darwin, kung namlata kanya kon. Agkatawan ng talagmat. Awan kaya, manuti tawan mo nga trabaho dito eh. Talo atawan ko dito yan Sika, panag ko na, nabiit ka pa dito Gusto ka. Nabiit kami pa dito eh. No makit-kitam di ka na yung ko akadwa. Insan ko na jay. Kasta ka di? Maragsakan ak amakam-amukan ka, Darwin. Kasta akmatkan ka, Sheila. Naku na ni Joshua kanyak. Alagam mo kayo kano iti may sa abalasang. Nga agtrab-trabaho matlaang ije pagtrab-trabahoan nyo. Talaga mat ni kasinsin Joshua. Impakat naman ang tikinachismoso na. Awan matdakas na, Darwin. Naistorya na lang bata. Sa bagay matkit di, ante. No sa anak nga agbidot, ni Sheila ti bagbaga na anam-amom. Di natayag a medyo narapis. Uwan, ante. Husto kayo. Kunak tupay ka.
Pilipina mo't lang, dayjay. Nagamam mo kamin iti na minsan, idinapanak ijay farm. Ay gayam. Nasao ngamin ni Tina iti kanya, nga dakayan ayat mo iti Pilipinas. Kumusta kayo mataan? Oh, amangan kit dimat no addama kunana, numakiamam mo ka iti sabali abalasan dito eh. Kuanti, sakbay ngay mayak dito eh. Awan kami kini Beverly. Anya? Insukan lang iti may sangamam mo matlaeng. Iso ti dumaan na ngayatak nga umay dito eh. Barang malipatak ti amin. Ay, kastag ayam kanakan. Ala panunutom latan asaan nga iso ti babae aparakan ka. Anya ti amo tayo. No dito'y mo amasarakan ti babae akagasat mo. Ni Antimat? Awan makaibaga kanakan. Basta agagat kan igaed mo ti agtrabaho. Dumteng tulat pati babae, aparakan ka. Hello, Manang Tina. Hello, ading ko. Kumusta kan? Okay lang, Manang. Da kayo ngay. Ni Nanang, kumustan? Nasaya at kami lagtamat, ading ko. Kat, kumusta mo ti panagtrabahong tita? Okay lang, Manang. Saan una yan narigat ti trabaho dito eh? Saan una yan nadagsen? Makaina na kami itinasayaat. Nasayaat nga rod no kasta. Ibagamlatan kini Auntie Delia nga imawaga. Pakumusta am tumatan da angkal. Kastamatan ni Insan Joshua. Wan, Manang. Ala, agan anad kaya kanayon dita Wan, ading ko. Awan ti rumbang apagdanagam kada kami ditoy. Si kakit di at agan anad dita. Wan, Manang. Nagdato naknata ka ni Sheila. Ada nga tanam namak, insan. Iti kasta kinatar mo, insan. Imposible nga awan. Narigat timang namnama, insan. Ang rinugyam ka din ang nagdaton? Saan pa, insan? Nagkabay kan. Rugyamon, insan. Iti kasta. Addan tumatan mayam among kadaan ti. Sakbay iti panagawid tayo di Pilipinas. Aramamon. Tapno di da kaunaan ti sa bali. Narigatan. Sapay nagpintas ni Sheila. Naskan ka di pa ngay pakitak ti seno Marco kan ka? Tapno pa tiyan nakawan asawa? Si kakit Dimet. Angaw ko lang dayjay. Si kakit di amangan no addan asawa mi di Pilipinas. Awan. Ura ipakitak mo't kin ka ti seno Marco. Kas makita mo to. Awan pa'y sing-sing itiramay ko. Kaya daman asawa. Kanayon ko mga stress ti rupa. Ang saan mat? Saan ka di? Anya? Apay, makapa-stress ayat da asawa na. Depende. No, adapan nakabalin na. Kahit umanugot ka. Mga mabalin ti agdaton kan ka, Sheila. Ha? Iti kasta. Agbalinan ang marriage certificate ti sino Marco. Kan madan mo tan iti sing-sing tiramay ko. Kan tiramay mo. Anya? Anyang iti madamag insan. Agayan ayat ka kan ni Sheila. Ay, saan pa nga rod insan? Apay nagkapoy kan? Sana bale. Mariknak mat nga da panagayat na kanyak. Ket amok nga iti saan nga agbayag. Aklunan nak ni Sheila. Nasayat no ka sa insan. Sigurado ang maragsakan niyan ti Delia numamon na. Saan lang nga na yan ti Delia ha? Maragsakan tumot dananang ken Manang Tina. Iti ngamin na minsan nga imawag da. Naibagak nga dan sabsabunga. Kastaya, ket aramidam nga rudon ti amin akabala minsan. Tapno mapagwan mo ni Sheila. Iti kasta, adan ton yawid mo, inton agawid tayo di Pilipinas. Tapno malanitan man ti boksit. Kan makaigaman da taon iti sikat ti balasang. Ay, ayatan ka mat, Darwin. No, kasta, agayan ayatan sila. Uwan, nabit pa idinagdaton ka kanyak. Ngam, saan ka mat ngamin anarigat ngayatan? Diyak ibak nga ididamo pa ilan. Nagayatak matan kan ka. Agyaman nak,
Nakaragragsa ka kitang aldaw. Jak may ladawan ti kinaragsa ko. Yes! Yahoo! At, Tangiwat mo! ha? Kamabain ka dagiti ang lablabas dito'y park. Pasensya ka na. Nalaos nga min ti ragsa ko. Kasta akmat Darwin. Kat sapay la kuma. Ta saan to apulos nga agbaliw ti panagayat mo kanyag. Sapay kuma tadinak to ikalang. Sapay kuma tadinak to paldaangan. Saan to Apolos? Gaputan no siya ti agayat. Itad ko ti amin sila. Jak kayat alok kon ti babae nga ayatek. Kat sapay la kuma. Takasta ka mat kanyak. Ikarikday takan ka, Darwin. Maragsa kanak unay itiday tangay bagam kanakan. Agamanak, auntie. Ay katagkalay sa kayon Ha? Agkalay sa kayon ditoy. Sa balin tulaangan ti selebrasyon ije Pilipinas. Agurno nga pay mat auntie. Ibagam tulatano nakasaganakan kanakan. Tumulong ak iti magastos para iti panagkalay sayo. Agpaiso, auntie? Wan kanakan. Saanak nga angaw. No kayat mo oray itan. Iti kasta, malpasan. Tinapatag, makaala kayon iti legal a papeles yo kas agasawa. Sumarunon ton ti selebrasyon. Agyaman ako na, auntie, ha? Agam nako na ni Sheila. Ngay jayton Pilipinas ti kayat napagkasaran mi. Kasta ka di. Ay katawan parikot iti dayta kanakan. Umadanimatan ti panakalpas ti kontrata yo. Agrenyo kayon tulaangan kalpasan ti panagkalay sayo ijay Pilipinas. Manula ang aldaw tinapalabas, manipod na kaawid ka. Ngumapay kasta tilangam. Kasla saan ka mat-anaraksak ading ko. Kuha manang. Apay, ada ka di parikot mo? Saan nga na nagparparik na ni Sheila? Manipod nagsina kami di airport. Apay ngay. Anya nga to na yung naksarungkaran. Asidaglaang mo ti ayanda. Amom ka di ti eksaktong ayanda. Naibaga na ti barangay da. Biro kaklatan. Ay katmapan ka Kaayan ayat mo mat. Di adda nga rod karbangam amang biro kan kwa na. Iti kasta, maamuan matlaang. No anya ti makagapo no apay asaan matan na nagparparik na ako na. Amangan ket di mat no adda parikot na. Asaan na lama ibagakan ka. Wan manang, mapanak inton bigat iti lugar da. Apay nga da ka dito'y Darwin. May ka, di mo man laing pakamo kanya. Kasano, kat di mo matsungsong bata na giti awag kan text ko kan ka. Kung naklakid din no niya tinapasama kan ka. Sino gayam di lalaki akapampanaw na? Pakawanan nak Darwin. Nagilimadakan ka. Anyat kaya't mo asawan. Inayat ka mat. Kabayatan ti ka data ije Canada. Isulaan ta, jak nalapdan ti riknak. Iti nagkita kami manan iti sigod akayan ayat ko. Anya? Pakawanan nak Darwin. Ngam ay ayat at pailaang ni Richard. Pakawanan nak ko ba? Ngam saanan amatong paltikalay sa aplinano ta. Idi ka at datay dya Canada. Gapo itinalaos a panagayat ko kan ka. Naaramid ko tinagiliman. Sheila. Sapay lang ko matamaawatan. Kang runaan ti amin. Sapay lang ko matamapakawan na. Agtali na adlaangan ken nilagip dagiti naragsak ana palabas ta. Ket agyamanak iti panagayat ken panangipatag nga impakitam ken impariknam kanyak. Kabayatan ti kaadda tay jabalasiw ta. Lading hitag. Ngam natulagan ti kalay sabi ka ni Richard. Sorry talaga, Darwin. Ammo Miss F, nagsakit. Ngamin, iti may kadwa agundaway anagayatak, nasaktanak manen. Gapu iti dayta, addan buteng kong agayat manen.
Isong aging gaita ket baro akpay laeng iti tawen ko at 38. Aging galangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay tiing kapanang yornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Darwin. Ken ka pagayam Darwin. Adda dagiti tao adumteng iti biag tayo. Saan atapno agtalinaed no di ket tapno mangibati iti adal. Maysa a palagip adi tay rumbeng agdardarasudos kadagiti desisyon tayo. Masapul nga amuan ti kinatao ti maysa a tao, sakbay nga ipaay tayo ti sibubukal a panagayat, panagtalek ken panangipateg. Iti kasta, saan tayon to amasaktan iti maudi nga aldaw. Alakastan pagayam Darwin, ket pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Donabel Aran, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.